Good evening, viewers. Apni khan sob ke bi aji sham la khobor te welcome kuri ase. Kura ke tu hoile ekta bishi afsos khobor apni khan la osor te rakhibole mon jai thaka hoile, moikhan la cousin buini ekjon, kun laga naam tu hoile Sonam Chetri koi kena ase. Tai tu hoile etu juntu Nagaland aru Karbi Anglong laga border area te Naokata koi kena thaka jaga te ase. Juntu para hoile aman Wokha Ralan phine bi jai, tate phine laga area phine para ase. Tai tu hoile etia tai laga kidney aru liver laga problem hoi kena Dimapur laga Faith Hospital te treatment jai ase. Viewers, Sonam laga tu hoile tai laga baba tu nai aru tai laga ama ekla ase. Tai laga ama para bi hoile eneka moikhan ke contact kuri kena, eneka jodi aman laga family members laga side para olop solop kiman aman para paribo, iman para jodi aman para modot kuribo parise koile tu, yate tai laga juntu life ase, etu ke aman para olop transform, olop change kuribole paribo naki koina akha rakhi na, tai khan laga family members khan para moike contact kuri na hoile, moi etu video banabole majbur hoi ase. Etu karne hoile viewers khan, tahan para aman laga videos khan bi hodai sai thake. Karbi Anglong hoile bi, Nagaland hoile bi, aman laga video khan sa manu tu bishi ase. Kile mane aman para news laga through para hoile bi, kitiaba tu charity video bi banai, aru kitiaba bishi manu khan laga aman para 60,000, 70,000, 80,000 hoile bi aman para diye. Etu nishina hoile aman para ekta akha rakhi ase, aman para etu bar bi hoile ekta dangor initiative loi kena, yate etu buini laga treatment nimite hoile aman para ekta dangor kiba achievement tu kuribole paribo naki koina. Jodi viewers apni la opor te hoile juntu hospital laga kagos khan moi nijor etu mamla opor te verify kurise, aru verify kuribole moi tu iman jarurat bi thaka nai, kile mane tai tu hoile moi la nijor cousin buini ase. Aru etu karne hoile moi hospital laga bills khan, tai hospital te admit kura laga etu khan sob pictures khan tu apni khan la display te lagai di ase. Aru jodi apni khan para kunba manu tu Faith Hospital laga osor para jodi etu video sai ase koile, aru jodi apni khan time ase koile, apni khan jai kena tai ke visit bi kuribole paribo koina bi viewers khan ke request kuri ase. Aru koa nishina hoi, aman para 1 taka 2 taka para mili kena poisa taka para tu hoile moi janem aman la viewers khan para age ahi kena hodai bi modot kure, dukhiya manu khan ke hodai bi modot kure. Kile mane manu khan aman para tu hoile dibole kun hoile bi Isor para aman ke bless kuribo koina bi aman laga viewers khan tu bishi Isor laga ekta connect thaka manu khan bishi ase moikhan la hate. Moikhan laga hoile aji Isor la morom para koa nishina 80,000 plus manu khan aman ke join kuri kena ase. 80,000 plus manu khan aman laga khobor khan hune. Yate para aman para jodi 1 taka, 10 taka kiman pare iman contribute kurise koile, aman para ekta dangor change anibole paribo koina ekta dangor akha rakhi ase na. Viewers khan request kuri ase, aman para 1 taka 2 taka kurina kiman paribo iman contribute kuri dise koile, aman para Sonam laga life tu hoile bachabole paribo koina viewers khan sob ke bi request ekta kuri di ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile, yate 30 March laga din te Guwahati laga ACA laga stadium te hoile Rajasthan Royals aru Chennai Super Kings laga match, IPL match hoi thaka homoi te, yate juntu Rajasthan Royal laga captain kuri thaka Riyan Parag ase, tai laga opor te tu hoile 12 lakhs poisa fine hoi kena ase koina janibole pai ase. Aru etu reason tu hoile, yate etu juntu RR laga captain Riyan Parag, kuntu hoile asol tu Assam laga local boy hi ase, tai ke tu hoile eneka tai para, tai laga team laga through para hoile slow over rate kurise koina janibole pai ase. Aru etu hoile specially etu hi match te, mane Chennai Super Kings aru Rajasthan Royals laga majo te match hoi thaka match te, etu hi match te eneka hoise koina janibole pai ase. Etu tu hoile Rajasthan Royals laga first offense ase koina koa ase, mane niyam ke eneka bhanga tu hoile etu tu first offense ase, aru etu hoile Article 2.22 IPL Code of Conduct laga hisab para hoile tai ke 12 lakhs fine loise koina bi khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. March 29 laga din te security forces khan para hoile ekta active cadre KCP PWG laga, kun laga naam Salam Malengnangba Singh, kuntu hoile AKA Wangleng koina bi koi, tai tu 23 sal laga ase. Tai tu hoile Tidim Road near Upoki Bosti laga Bishnupur Police Station laga bhitor te hoile tai ke tate para dhuri loise koina janibole pai ase. Etia tai laga hath para tu hoile ekta mobile phone khan tu police khan para paise koina koa ase. Hoile bi report laga hisab te hoile yate etu juntu manu ase, mane Wangleng koina thaka tu, etu khali 23 sal laga, tai tu hoile eneka Bishnupur district laga bhitor te hoile eneka extortion laga activities khan, mane poisa khan luta laga, nohoile bi poisa khan demand kura laga, dukandars khan hobi, nohoile bi alag alag manu khan, public khan, especially government servants khan logote bi eneka poisa khan luti thaka ekta bhitor manu laga cadre thakise koina bi khobor pai ase. Etu mamla opor te etia Bishnupur Police Station khan para hoile tai ke giraftar kuri kena tai laga opor te etia investigation tu kuri ase koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Nagaland Gorkha laga association khan para hoile Deputy Chief Minister Yanthango Patton ke Friday laga din te jai kena log paise koina janibole pai ase. Aru etu hoile specially juntu cut off year kurina thaka tu Gorkha community khan tu hoile Nagaland laga state te yate hoile tai khan laga Specially koa nishina cut off thaka toh Gorkha community khan laga bitor te yate alag non Naga communities khan te hoile 1963 ase koina koa ase, mane 1963 ase koina koa ase. Hoile bi Gorkha khan ke toh khali 1940 dise koina koa ase. Mane tahan para koa hisab te hoile 23, etu hoile specially number laga hisab te hoile 23 toh bishi alag juntu hoile non Naga communities khan ke dise, hoile bi yate Gorkha khan ke toh 1940 ekla etu numbers khan toh specially cut off year toh hoile imane dise koina tahan para etu upor te bi yate ekdam afsos janai kena yate Deputy Chief Minister Yanthango Patton logote etu mamla upor te kotha kurise. Yate Deputy Chief Minister para hoile etu mamla upor te tai para sai dibo koina bi assure kuri kena ase koina khobor ahi thaka toh apni khan sob ke bi janai di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video.